Bocai teko bocai tambahi meneh terus mulai kayak turu los. Oke guys, kita mau lihat lah. Aduh, lari woi. Aduh guys. Iya, aduh guys. Longsor guys. Aduh. Kok enggak cepat lari tuh. Aduh. Yang satunya masih di sana lagi. Aduh. Iya gila. Duh. Cepat lari itu, lari. Awas yang dari atas jatuh lagi itu. Aduh. Dua-duanya lari, guys. Duh. Tenggelam semuanya. Cepat keluar itu. Aduh. Efek hujan ini, guys. Duh. Efek hujan, longsor. Aduh. Kasihan guys. Gak apa-apa lah guys. Yang penting mereka aman. Ya namanya kerja pasti ada resikonya guys. Yang penting selalu berusaha, tetap utamakan keselamatan kerja. Nah, mereka sudah aman guys. Kaget saya tadi guys ya, asik-asik begini tiba-tiba mereka hanyut. Saya kaget guys. Iya guys.